warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan wa himayatan wa busyran lil alamin. Wa faddalal ulama'a bi iqamatil hujajid din, wa akramal awliya'a bi zuhuril karamatil khawariq allati hiya min mu'jizati sayyidil mursalin, wa khassa man sya'a min atba'i millatihi birruqiyyi ila darajatil arifin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin an-nabiyyil ummi al-habibil alil qadril azimil jah, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Fadilatal muhtaramin wal mukarramin, para kiyaè, tokoh agama, tokoh masyarakat, para muallimil Qur'an, para pamorok ngajhi, kong-langkong pengasuh TPQ Ar-Raudhatus Shalihin, akhina fillah Kiai Muhammad Sholeh, S.Ag., sareng sadhâjâ keluarga besar èpon, jhughânan para sesepuh, ada Kiai Ro'i, Ketua MWC NU, pengurus cabang Muhammadiyah, jhughân dari kecamatan yang diwakili sareng Sekcam, Bapak Kepala Desa, Al Ustaz Mas'ud, M.H., selaku senior dari Iksas, Kecamatan atau Rayon Sapudi, sadhâjâ muslimin muslimat, panitia pelaksana peringatan Maulid Wali Santrè, Majelis Sholawat, sè kasadhâjâna hafizakumullahu jami'an, moghâ-moghâ kaulâ ajunan terros èjâgâ èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pertama, ngèrèng kaulâ ajunan sadhâjâ è malem mangkèn mi-sami amojhi sokkor dâ' ka Allah atas limpahan nikmat sè aropa'aghi sehat sempat, sehingghâna è malem mangkèn kaulâ ajunan bisa hadir dâ' ka'dinto tempat dâlem rangka memperingati lahirèpon Kanjeng Nabi Muhammad. Tantona sadhâjâ andi' niyat, moghâ-moghâ ollè syafaat, sahingghâna salamet è dhunnya sampè' akhèrat. Amin, Allahumma amin. Shalawat sareng salam, moghâ-moghâ senantiasa tercurah limpahkan dâ' ka Hadratur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, èstona mulai sambutan pertama kantos sambutan terakhir nèka èssèna ilmu. Jadi, kaulâ ajunan tinggal menambah, moghâ-moghâ sadhâjâ manfaat. Amin, Allahumma. Hadirin sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka ka'dinto luar biasa peringatan Maulid, walaupun bulan Rasol pagghun amolod. Tapè mon neng Jhâbâ ngoca' satèya sè teppa', Tat. Ma' bisa teppa' jâ bulan Rasol. Bâriyâ singkat langsung, Tat. Maulidur Rasul. Oh, gitu, Pak. Jadi gara-gara lambat amolod, Tat. Ta' enten. Urusan lambat sobung urusan Maulid. Tèghâ' Ramadan, ma' bâdâ peringatan Maulid, saè. Tapè mon panjhennengngan bulan Rasol ma' bâdâ nuzul Quran, kan ta' teppa'. Kodhu bulan Ramadan. Tapè mon molotan bilâ bhâi. Nèka keistimewaan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ma' bâdâ peringatan Maulid menurut Imam Muhammad Makhluf nèka wajib. Bukan hanya sunnah, bukan hanya anjuran. Dhâbuna beliau, "Innal ihtifala fi maulidin nabi sayasiruhu wajiban." Sesungguhnya memperingati lahirnya baginda Nabi Muhammad, kata beliau, bisa menjadi wajib. Kenapa? Dasarnya beliau, alasan beliau, karena sadhâjâ nikmat sè kaulâ ajunan terima è dhunnya kong-langkong lagghu' paghi' è ajunan Allah, ada kaitan dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terutama nikmatul ijad, nikmat bâdâna kaulâ ajunan. Nèka gara-gara bâdâna Rasulillah. Bâdâ hadis qudsi Allah madhâbu, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul khalqa." Seandainya bukan karena engkau Muhammad, mon ta' karena bâ'ân, ca'èpon Allah, engko' ta' nyèpta makhluk. Sèra makhluk? Kullu ma siwallahi makhluqun. Salaèn Allah nèka makhluk. Langngè', bhumè, manossa, malaèkat, jin, jun, makhluk kabbhi. Mon sobung Allah, jun, mon sobung Nabi Muhammad, jun tadâ'. Sadhâjâ masyarakat sobung. Gara-gara ada Rasulullah, maka kaulâ ajunan èpabâdâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bentuk balasan kita minimal mabâdâ peringatan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa shalli ala Muhammad. Wa jazakallahu khaira jaza. Ya muniral kauni bil balaji, wajhukal maimuni hujjatuna, yauma ta'tin nasi bil hujaji. Ngèrèng sareng. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Wa jazakallahu khaira jaza. Mudah-mudahan Allah memberikan balasan kepada panjenengan Nabi Muhammad sebaik-baik balasan. Amin, Allahumma. Ya muniral kauni bil balaji, wahai penerang alam semesta dan penyebar cahaya kedamaian. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajhukal maimuni hujjatuna. Wajah indah panjenengan yang kami harapkan, yang kami nanti, yauma ta'tin nasi bil hujaji, ketika Allah mendatangkan bukti-bukti. Bilâ ka'dinto lagghu' paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga sadhâjâ ollè syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Salaèn ka'dinto, para rabu, kaulâ ajunan mabâdâ peringatan Maulid nèka untuk lebih ngennal Nabi Muhammad. Mon kennal Rasulullah, kennal Nabi Muhammad, salamet. Ta' kennal Nabi Muhammad, ta' salamet. Pemaksud nèka dat èngghi. Karena neng è kobhurân nèka, para rabu, pertanyaannya ternyata adhâsarraghi hadis riwayat Imam Muslim, nèka pertanyaannya sèttong. Tapè malarat. Kodhu kennal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika Sayyidina Utsman ibnu Affan èdhâbuin sareng sahabat, "Ya Utsman, dzukirat lakan naru fala tubkik." Ketika panjenengan diceritakan tentang neraka, fala tubkik. Kenapa panjenengan tidak menangis? Ta' nangis ajunan. Ketika diceritakan tentang siksa neraka, bâlâi neng è naraka, ajunan ma' saè. Tapi ketika ajunan melewati pemakaman Uhud, pemakaman Baqi, pemakaman-pemakaman yang lain, ajunan meneteskan air mata yang sangat deras sampai lihyatu Utsman nèka basah. Saking derasnya air mata yang mengalir. Mon nèka carèta naraka, diam Sayyidina Utsman. Tapi ketika lewat di pekuburan, nangis Sayyidina Utsman. Napa jawab Sayyidina Utsman? "Dzakartu qaulan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Allahumma shalli ala Muhammad. "Kaulâ kan nangis enga' dhâbuna Rasulullah," ca'èpon Sayyidina Utsman. Napa dhâbuna Nabi Muhammad? "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Faman naja minhu fama ba'dahu aisar." Dhâbuna Nabi Muhammad bahwa kobhurân ghâruwa roma pertama dhâri roma-roma akhirat. "Faman naja minhu," sapa sè salamet è kobhurân, "fama ba'dahu aisar." Marèna rowa salamet. Mon neng è kobhurân la salamet, marè rowa ta' maso' ka naraka. Amin, Allahumma. Moga-moga sadhâjâ salamet. Bisa jawab pertanyaan malaikat. Ternyata pertanyaannya, Mon neng hadis riwayat Imam Muslim, bânnè kassa', "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" Hanya satu. Tapè dhâbuna ulama, sè sèttong nèka ètanya'aghi sampè' pèttong arè, bân arèna qubailal maghrib wa ba'das subhi. Ètanya'aghi dua kali dalam satu hari. Mangkana di lingkungan Jam'iyah Nahdlatul Ulama, pas bâdâ tahlilan, abidhâ pèttong arè. Pèttong arè. Dhâbuna ulama, nèka ètanya'aghi sebelum maghrib bân setelah subuh. Napa pertanyaannya? "Ma qulta hadzal rajuli Muhammadin?" Allahumma shalli ala Muhammad. Menurut bâ'na mayyit, sapa Muhammad rèya? Mon pas ajâwâb rèng Jembuir, "Muhammad nèka malaèkat, lambâ' ketua RT." Dor. Tokol pas. "Wah, ma' ketua RT?" Ta' kennal ka Rasulullah. Tapè mon kaulâ ajunan bisa jawab. Di hari Senin, waktu lahirnya, di kota Makkah itu tempatnya, Siti Aminah itu ibunya, Sayyid Abdullah itu abahnya. Sayyid Abdullah itu abahnya, ya Rasulullah. Salamun alaik. Allahumma shalli ala Muhammad. Atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Allahumma shalli ala Muhammad. "Ma qulta hadzal rajuli Muhammadin?" Tao bâ'na sapa Muhammad menurut pendapat kamu? Dijawab, "Muhammad pottrana Sayyid Abdullah, ebhuna Siti Aminah, lahirra è kottha Makkah, tepat arè Senin." Selamet. Nah, amin, Allahumma amin. Nèka pertanyaannya. Moga-moga sadhâjâ kenal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhughân kaulâ ajunan, jangan hanya kenal kepada Rasulullah, kenal ke keluarganya Nabi Muhammad. Bâdâ dhâbu, "Kullu syai'in asasun wa asasuddin hubbu ashabi Rasulillah wa ahli baiti." È sabbhân-sabbhân sesuatu ka'dinto bâdâ pondasina, bangunan ada pondasina. Masjid bâdâ pondasina. Jhughân pondasina aghâma ka'dinto bâdâ duwâ', hubbu ashabi Rasulillah wa ahli baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta keluarga Nabi, cinta sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon terro kaulâ ajunan kowat pondasina, pacinta ka sahabat Rasulillah, pacinta ka keluarga Nabi Muhammad. Bu-ibu, cinta ka Rasulullah? Cinta, Bu? Onèng, sanapa pottrana Nabi Muhammad? Sanapa? Pampa'. Iyâ, ollè hadiah 50 mèyan. Karena korang. Mon ana'na Ayu Ting Ting sanapa, Bu? Ah, mon apal ka Ayu Ting Ting, ka pottrana Nabi Muhammad ta' apal. Pottrana Nabi Muhammad bâdâ an tis'i niswatin wafatul Mustafa. Fasab'atun auladuhu faminhumu tsalatsatum minad dzukuri tufhamu. Bâdâ pètto'. Tello'an nèka lakè', empa' nèka binè'. Nèka apa lakè' empèyan? Karena kalau tidak kenal, maka tidak tak sayang. Mon terro sayang, ghi kodhu kennal, kodhu onèng bahwa putra Rasulillah ada tiga, putrinya ada empat. Ah, ènga'è ghi. Bâdâ sanapa pottrana Nabi Muhammad? Pètto'. 100, cocok, hadiah umroh. Majâr dhibi'. Moga-moga kabul haji Mekah Madinah. Amin, Allahumma. Bisa amin dulu, belum dia daftar, Bu. Mon ta' daftar, ta' kèra bâdâ panggilan, nih. Coba pon ka kecamatan, mau memperpanjang KTP. Tapè sampèyan ghun dâteng ka kecamatan, ta' adaftar ka Pak Soleh. Ta' kèra èpanggil, kan? Mon adaftar, panggil. Bârâmpa ta' adaftar umroh? 2 juta, modâ. Langsung mangkat, enten, ngantos lunas. Wah, ghi mon pas 2 juta daftar ka Sokaraja, mènè pamangkat, tekor bu nyai. Ya, tapè enten bâdâ sè 24 juta, ta' promosi ghi ngacarèta. Oh, shalli ala Muhammad. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka pottra Nabi Muhammad bâdâ pètto'. Rajina Nabi Muhammad yang ditinggal wafat bâdâ sanapa, Bu? Bâdâ, ghellâ' èbâca bi' ghulâ, bro. Sè maca'a pottra-pottrana teppa' ka rajina. Bâdâ sanapa? Apa, bro? Pènter, bro. Pènter. An tis'i niswatin wafatul Mustafa, khuyyirna fakhtarna nabiyyil muqtafa. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Safiyatun Maimunatun wa Ramlah, Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah, lil mu'minina ummahatun mardiyah. Bâdâ sanga'. Sè terakhir, insyaallah apal sadhâjâ. Karena sami sareng rajina Kiai Haji Raden Ahmad Fawaid As'ad Sayyidah Juwairiyah. Nèka apa-apa istri-istri Rasulillah, agar kita cinta kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kaulâ ta' setuju lambâ' ghuru bâdâ nyanyian tentang "Aduh, aduh, Siti Aisyah, mandi di kali, rambutnya basah, tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa." Masa bâdâ Nabi Muhammad mandi songay? Bâs ta' abhâjâng, ta' apasa. Neng kobhurân èsèksa. Bobonè ghuru, Tat. Ghuru Siti Aisyah jhâmbhuwi, Tat. Duwâ napa ngangghuy nyama laèn? Jhâ' ngangghuy nyama istri Rasul. Aduh, aduh, Ibu Sumiati. Kan nyaman. Setiap hari mandi di kali, sampai bingung seorang suami, mau makan tak ada nasi. Nyaman. Ma' tadâ' nasè endem, mah. Aisyah, sapa? Sumiati, bâdâ è kali bân arè mandi. Ini gawe. Jangan memakai nama-nama istri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pon, mon kaulâ ajunan terronaken aghâmana. Kaulâ ajunan terro mapan aghâmana, pacinta kepada keluarga Nabi Muhammad, kepada sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga barokah manfaat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È dâlem kitab Simtud Duror èjellassaghi tentang diri Rasulillah. Fatabarakallahu min ilahin karim. Basyaratna ayatuhu bidzikril hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Faman faja'athu hadzihil bisyarah wa talaqqaha biqalbin salim, faqad hudiya ila siratim mustaqim. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Imam Ali Al-Habsyi yang biasa setiap tahun koro èhauli di Solo, koro adhâbu, "Fatabarakallahu min ilahin karim, basyaratna ayatuhu bidzikril hakim." Telah ada barokah dari Allah ketika Allah memberikan kabar gembira kepada kita melalui ayat-ayat Allah. Apa ayatnya itu, ayat gembira? "Laqad ja'akum rasulum min anfusikum," ila akhirih. "Faman faja'athu hadzihil bisyarah," barang siapa yang ketika mendengar bisyarah ka'dinto, ketika ayat "Laqad ja'akum" èmaos sareng hadra otabâ sareng muslimatan, faja'athu, è dâlem atè kaulâ ajunan lalu ada yang namanya getaran. Mon neng è Situbanda nèka bhâsana mangkèn horeg. Kan bâdâ sound horeg mungkin. Jadi sound yang menggetarkan. Jadi misalkan è dâlem atè kaulâ ajunan ketika ayat "Laqad ja'akum" èmaos, ada horeg, ada getaran, "Wa talaqqaha biqalbin salim," dan hati menerima dengan bersih, "Faqad hudiya ila siratin mustaqim," tandhâna orèng ka'dinto mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga. Amin, Allahumma amin. Nèka para. Ternyata ayat nèka, ayat Quran "Laqad ja'akum" nèka ketemu terakhir di masa Sayyidina Utsman ibnu Affan, nèka untuk membukukan 30 juz Al-Quran. 30 juz Al-Quran ka'dinto mau dibukukan, lalu Sayyidina Utsman memanggil Zaid bin Sabit, mantan sekretaris Rasulullah, untuk menulis. Sahabat sè laèn èpakon nyarè ayat-ayat Al-Quran yang ada di pelapah kurma, yang ada ditulis di kulit-kulit kurma, bân samacemma. Sudah ketemu semuanya, disetorkan kepada Sayyidina Utsman, dilihat, lalu kata Sayyidina Utsman, "Ini kurang satu ayat." Ampon ta' èpangghi Sayyidina Utsman, pasti ada. Tolong dicari. Karena ini adalah firman Allah. Èsarè, èsarè, terakhir ketemu di kediaman Abu Khuzaimah Al-Ansori. Ayat apa? "Laqad ja'akum rasulum min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Ayat ka'dinto. Diletakkan di dalam Al-Quran, ada di surah At-Taubah ayat 128. Ternyata ayat ka'dinto para rabu menjelaskan tentang sifat Nabi Muhammad yang dapat kita tiru. Nabi Muhammad nèka bisa ètèro sareng kaulâ ajunan. Kenapa? Firman Allah, ya, Pak. "Laqad ja'akum rasulum min anfusikum," telah datang kepadamu seorang utusan, "min anfusikum," dari golonganmu, sesama manusia. Padâ bi' kaulâ ajunan, sobung bhidhâna. Bilâ Nabi Muhammad paya asarèn, bilâ Nabi Muhammad lapar adhâ'âr, padâ bân kaulâ ajunan. Bhidhâna ghun sakonè'. Sedikit bedanya kita dengan Rasulullah. Manabi Nabi Muhammad sakonè' asarèn, kaulâ ajunan sakonè', sakonè' tèdung. Kan sakonè'. Ya, sakejjhâ', sakejjhâ' tèdung. Nabi Muhammad sakonè' adhâ'âr, kaulâ ajunan sakonè', sakonè' ngakan. Kan sakonè' bhidhâna. Jadi, mon konjhângan sabellun maghrib ngakan. Marè Isya ngakan polè. Tapè mon apes konjhângan misalkan è kanto sabellun maghrib, marè Isya neng è duwâ'-duwâ'. Koro padâ ngoca', "Dina la Ustaz, ta' osa berri' dhâ'âr dhiyâ, dhâggi' adhâ'âr wâ'-duwâ'." Jhâ' sè wâ'-duwâ' ngoca', "Arèya marè, adhâ'âr la jam 2 ghellâ'." Wah, apes rèya. Apes terros padâ ta' ngakan. Èngghi bâdâ apessa jhughân teka tukang ceramah, bâdâ apessa jhughân. Kadhâng amplop ta' orop ka orèng namoy, bâdâ. Èngghi panarèma, pon panarèma. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' èsangajâ koro bân tuan rumah. Orèng namoy kèng pas ta' orop, èngghi berarti rajhekkèna sè ceramah, kèng, yo. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâbuna Allah, "Telah datang kepada kalian seorang nabi, seorang utusan dari golonganmu." Padâ manossana. Bânnè malaèkat. Mon malaèkat ta' bisa kaulâ ajunan nèro. "Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurban wa la nauma lahum." Malaèkat ta' andi' eppa', ta' andi' ebbu'. Malaèkat ta' tèdung, ta' ngakan, ta' adhâ'âr, ta' mènom. Bisa? Ta' bisa, jhâ' ghun saarè ta' asarèn, malemma ètambâi sampè' ka sèyang polè. Nah, Nabi Muhammad asarèn. Kèng bhidhâna Nabi Muhammad, manabi asarèn ka'ènto, naumuhu al-idfa, saèlèran Nabi Muhammad. Mon kaulâ ajunan, saolèran. Saèngghâna sampè' ngokir. Sampè' 6 jam ngokir, karena 6 jam ngokir, lastarè sobbhu pas kalowar sè nyamana minyak, bânnè kasturi, kasturu. Akhèrra ta' bisa èangghuy parfum. Anapa? Ghuru ollèna okeran satu malam. Lebih bisa nèro Rasulillah. Walaupun kita tidak bisa caranya, tapi paling tidak kita bisa mengikuti bagaimana Rasulullah misalkan sakejjhâ' asarèn, kaulâ ajunan tidak sakejjhâ', tapi syariat-syariat Nabi Muhammad tidak kita tinggalkan. Moga-moga èpakowat sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nèka kaulâ ajunan membaca sesuai Quran. "Min anfusikum." Karena riwayat atau qiraat yang kita baca, qiraatu Asim ala riwayati Hafs. Riwayat Asim ala qiraati Hafs. Anfusikum. Tapi Imam Abdullah bin Abbas nèka macana bukan "min anfusikum". "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum haris." Boleh, boleh. Ajunan pottrana nèka, ketika pottrana tuan rumah, insyaallah, mon pon pasca tahfidz nanti akan diberi pelajaran qiraatus sab'ah. Lah, kenapa Imam Abdullah bin Abbas membaca "anfasikum"? Apakah ada kelainan dalam arti? Artinya sama, cuma tujuannya yang tidak sama. Anfas ka'dinto, Nabi Muhammad memang sejenis sama dengan kita, tapi anfasikum, jenis anfas nasabnya ka'dinto adalah nasab-nasab pilihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' padâ sareng kaulâ ajunan. Nasab Nabi Muhammad nèka molja, anfasikum. Nèka dhâbuna Imam Abdullah bin Abbas. Manabi anfusikum, ghi sejenis sareng kaulâ ajunan. Karena pas di dalam Al-Barzanji, "Nasabun tahsibul ula bi khulahu, qalladatha nujumahal jauza'u." Nasab Nabi Muhammad al-ula, tinggi. Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, sampai bin Sayyidina Ismail bin Sayyidina Ibrahim alaihis salam. Dhâddhi sadhâjâ para nabi sabâdâna Nabi Ibrahim, nèka pottrana Nabi Ibrahim sadhâjâ. Nabi Isa dari jalur Nabi Ishak, Nabi Muhammad dari jalur Nabi Ismail alaihissalam. Makanya Nabi Ibrahim nèka diberi nama Abul Anbiya wal Mursalin, bapak-bapaknya para nabi dan para utusan. Manabi Nabi Adam Abul Basyar, bapakna sadhâjâ manossa sè iman, sè ta' iman ghi sadhâjâna pottrana Nabi Adam. Pamon ajunan mator, "Wah, bhunten, Ustaz, berarti bukan pilihan juga berarti Nabi Muhammad." Wah, ponapa? Karena ayah Nabi Ibrahim namanya Azar. Nah, iya, Azar. Sedangkan di dalam Quran juz 7, surat Al-An'am, ajunan maos, "Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha." Ingat ketika Nabi Ibrahim berkata kepada ayahnya, namanya Azar. Ternyata para rabu neng è Quran ka'dinto, di dalam salah satu tafsir Al-Qurtubi, nèka abihi ai ammihi, pamannya. Bukan ayah kandung, bukan ayah nasab. Ternyata ayah Azar ka'dinto namanya Sayyidina Malih, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayahnya Nabi Ibrahim. Ayahnya Nabi Ibrahim bukan Azar, tapi namanya Sayyidina Malih. Nèka orang yang beriman. Berarti Nabi Muhammad asampung ka Nabi Ismail, asampung ka Nabi Ibrahim, lastarè ka'dinto asampung dâ' Sayyidina Malih, langsung asampung dâ' ka Nabi Nuh, Nabi Idris, dâ' ka Nabi Allah Adam alaihis salam. Nèka yang dikatakan min anfasikum. Nasabnya pilihan mulia, semuanya beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka tentang Nabi Muhammad. Terus napa sifatnya? Azizun alaihi ma anittum. Nabi Muhammad ka'dinto pertama andi' sifat penderitaan umat dhâddhi penderitaan Nabi Muhammad. Sakè'na umat dhâddhi sakè'na Nabi Muhammad. Sakè'en tatangghâ dhâddhi sakè'en abâ'. Dhâddhi kaulâ ajunan mon bâdâ tatangghâ sossa, noro' sossa. Mon bâdâ tatangghâ bahagia, noro' bahagia. Mon bâdâ tatangghâ bahagia, abâ' ka'dinto sakè'. Nèka bânnè sifat Nabi Muhammad. Bâdâ tatangghâ misalkan mellè sepeda motor, pas èodi'i ghu-lagghu, "Sih, èodi'i, èlap." Bâjâ no, ta' èodi'ana sepeda motor. Lah, itu perlu dipertanyakan hati kita. Bilâ ètompa', "Sih, ètompa' sepedana polana anyar." Bâjâ no, èsongghu'â. Nah, nèka sifat Rasulillah adalah bahagianya tatangghâ tarètan, dhâddhi bahagiana abâ'. Berarti azizun alaihi ma anittum. Sè kapèng duwâ', sifat Rasulillah adalah harisun alaikum. Nabi Muhammad ka'dinto andi' sifat semangat umat bisa salamet, maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Nèka Rasulullah. Makana Nabi Muhammad ka'dinto sampè' ketika ètanya'aghi sareng Malaèkat Jibril dâlem surah Wadduha, ghâro, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Wahai Muhammad, apakah pemberian Tuhanmu kepada kamu, kamu telah ridho? Kamu telah terima? Napa jawab Rasulullah? "La ardha wa wahidun min ummati finnar." Ta' ridha kaulâ, Jibril. Mon ghi' ommat kaulâ sèttong bhâi ghi' bâdâ è naraka, kaulâ ta' ridha. Nèka sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa ghi' bâdâ sè cekka' sèttong neng è naraka? Bâdâ. Ommat sè kadhi napa? Maca syahadat du kalè, ghâro, syahadatain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maca bâkto akabina malolo. Marè ghânèka ta' maca polè. Ta' abhâjâng, kèng ta' kalowar dâri Islam. Pagghun Islam. Maso' kèya ghâro ka sowarghâ. Kèng di-budi ghâro. Èkursa ghâro. Èkursa. Ghi' maèmo' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kan makana è dâlem sèttong riwayat nèka, Rasulullah èsarè sareng Malaèkat Jibril, nèka ètemmo antara naraka bân sowarghâ. Èparèksanè, "Ajunan ma' ghi' bâdâ ka'anto?" "Kaulâ ngantos ommat. Ngantos ommat sè ghi' cekka' è naraka." Nèka Rasulullah. Mator Malaèkat Jibril ka Allah, "Ya Allah, Nabi Muhammad ternyata bâdâ antara sowarghâ bân naraka." "Kenapa Jibril belum masuk ke sorga?" "Menunggu umatnya yang masih ada di neraka." Pas adhâbu Allah, "Jibril, kamu sekarang ke neraka, temui Malaikat Malik, suruh keluarkan semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar nabinya segera masuk ke swarga." Nèka yang dikatakan syafaatul uzma, syafaat agung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa shalli ala Muhammad. Pun nyaman kita tekana ta' abhâjâng, pun maca dua kalimat syahadat maso' sowarghâ. Èngghi, tapè di-budi. Maèmo' ka Kanjeng Nabi, kan ta' nyaman ghi. Nèser ka Rasulullah. Pas salaèn ghânèka, bilâ maso' ka sowarghâ, neng è dâi ka'ènto atolès, "Min ahlin nar," alias alumni naraka. Kan ètemmo ta' nyaman ghi, ya. Arèya Tajun, neng Madrasah Salamet ghi, bâdâ conto nèka. Ya, arèya sè neggu' mik wa TPQ Ar-Raudhatus Shalihin. Ma' bâdâ è dâina alumni naraka, ya. Aduh, ampon ta' nyaman. Moga-moga sadhâjâ salamet. Amin, Allahumma. Nèka, para. Bâdâ tolèsanna, bânnè pèra' alumni Sokaraja bâdâ tolèsanna. Bâdâ tolèsanna kèya, para. Mangkana torè kaulâ ajunan, mon ngoca' cinta ka Rasulullah, ikuti lalampan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ dhâbu, "Manidda'a hubban Nabi." Sapa orèng sè ngako cinta ka Nabi Muhammad, min ghairi ittiba'i sunnatihi, kèng ta' noro' sunnatta Rasulullah, èsoro bhâjâng ta' bhâjâng, èsoro dâteng ka pangajiân ta' dâteng, èsoro pasakola ana'na, èsoro pangajhi ta' pangajhi ka ana'na, fahuwa kadzdzabun, maka orèng jârèya curput alias licik. Dhâddhi licik ghâru ngoca' cinta. Cinta bâ'na, cinta. Apa buktèna? Molotan bâdâ è dâ'-adâ'na. Abhâjâng? Enjâ'. Ana'na pangajhi? Enjâ'. Ghânèka fahuwa kadzdzabun. Ghânèka curput. Mon neng è ka'anto, alhamdulillah, sobung ghântongan, tat, molotan. Mon è jhâbâ nèka ghântongan bânnya'. Pèssè, pokok enga' pasaran, kok. Kaulâ katemmo ka sèttong na'-kana' ghi' ta' patè rajâ, palèng SMP. Molaè naolè dus-saddus. Ètanya'aghi, "Cong, bâ'na ghellâ' ngèbâ apa, Cong, ma' takèr ollè saddus?" "Sobung, Kat, kaulâ pèra' ngèbâ dus." "Oh iyâ, nyaman pènter, bâ'na. Ta' ngèbâ buwâ'ân, ta' ngèbâ napa, pèra' ngèbâ dus." Dhâddhi bilâ mahallul qiyam alonca' èpamaso' ka dussa kabbhi. Ah, nèka mennang, mennang, mennang kèng sè laèn ta' mèlo. Nah, nèka, kan tetapi nèka luar biasa ghedhâng abuwâ tellor. Mon ca'èpon orèng Merak, ghâru, Pak Khalid rèng Bândâbâsa. Ka ghudhâng terros ka kolor. Rèya maulid luar biasa, bhungkana ghedhâng abuwâ tellor. Kan tadâ' mon ta' molotan, molotan pèra' bhungkana ghedhâng sè abuwâ tellor, ya. Bâdâ sè abuwâ pèssè. Lah, mon abuwâ pèssè nèka para rabu, mon obâng, ghâru, nèka Kè As'ad sè madhâbu. Ka Kè Muzakir duwâ. Kè Muzakir sè carèta ka kaulâ, karena kaulâ ta' nutut ka Kè As'ad. Dhâbuna Kè As'ad, ca'èpon. Pèssè nèka sè bisa èghâbây jimat nèka duwâ', obâng ka'dinto. Sèttong obâng èparèngè ghuru, duwâ' obâng sè bâdâ è molotan. Mon panjhennengngan neng è molotan ta' mangghi ka obâng, obâng sè èghibâ dhibi', ghuru. Neng è Kasanga sampèyan, bâdâ obâng. Ghuru barokah palèmana dâri molotan. Ghuru ca'èpon dhâbuna beliau, pèssè sè èberri' ghuru, mangkana Kè As'ad ka'dinto èparèngè sareng Kè Mot Khalil Bangkalan kan du kalè, ngghi. Pertama, bâkto ngaterraghi tongket, dua kali bâkto ngaterraghi tasbih. Sè mangkèn dhâddhi jimatta Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sokaraja. Nèka dhâbuna beliau, dhâbuna Kè As'ad ca'èpon, obâng sè èparèngè ghuru bân obâng sè ollè neng è molotan ghâruwa abuwâ tapè ta' abudu. Bâ bhidhâ, Tad, bâ bhidhâ. Abuwâ bân abudhu' nèka bhidhâ. Mon abuwâ nèka nyellok kancana, mon abudhu' nèka dâteng ka adâ'. Dâteng ka adâ'. Ma' onèng bâdâ kèyaè bindung. Yu ngènjhâm pèssèna, yu bârâmpa? Sajuta. Kalowar 900. Bâdâ emma 100? Administrasi, Lè'. Sia. Jhâ' pènter administrasi. La ghâro abudhu', ghâro. Mon sè dhâbuna Kè As'ad nèka ta' abudhu', abuwâ. Mon sè ghellâ' ta' ollè. Mon sè abuwâ nèka ollè. Kenapa? Nyellok kanca. Obâng ka'dinto kan sèttong, sè bânnya' kan kancana. Èngghi napa bhunten? Kaulâ andi' obâng bi' empèyan 50.000. Èngghi cokop 50. Kèng sè bânnya' kancana sè bhâkal dâteng. Atosan, 20 èbuwân. Adâ' ghi' nèka padâ dâteng, ca'èpon. Ketua MWC ghellâ'. Kaangghuy pembangunan NU, gedung NU. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka dhâbuna Kè As'ad abhuktè. Bâkto beliau ka Jember, ca'èpon dhâbuna Kè Zainullah Johar, ghâro kan orang yang khidmah kepada beliau, ke mana-mana. Palèman dâri Jember nyampè Banda Basa, Kè As'ad nèka ambu ka alumni. Nèka mon ru-ghuru kaulâ ajunan, alumni kan mesti disinggahi, tanya'aghi kabhâr bân samacemma. Ternyata sampè' neng è dâlem alumni, alumni nèka aghâbây masjid, aghâbây masjid. Bâkto aghâbây masjid alumni nèka èambuwâghi, Kè As'ad madhâbu, "Cong, ma' èambu bâ'na bângon masjid, Cong?" "Èngghi, Kèyaè, dhanana condhât." "Bu tadâ' dhanana?" "Ta' èngghi sobung ka'dinto, Kèyaè. Pertanian ka'dinto bânnya' sè ta' hasil." Pas Kè As'ad nèka alomampa ka mobil ca'èpon pas mondhut sabbu'. Sabbu' kotèmangan warna hijau biasana beliau, warna NU. Lah nèka ternyata neng è sabbu' nèka bâdâ obâng sè èparèngè Kè Mat Kholil Bhângkalan nèka dhâk-dhâk bi' Kè As'ad. Kalabân barokana pèssè sè èparèngè Syaikhona Khalil Bhângkalan, engko' santrè rèya abângon masjid ghi' ta' marè, ghi' ta' marè. Mara cellok kancana, cellok kancana, cellok kancana. Kè As'ad kobhâr kancana dâteng. Kancana dâteng bâdâ sè ngèbâ obâng, bâdâ sè ngèbâ pasir, bâdâ sè ngèbâ semmèn. Oh, nèka kancana sè bânnya'. Obâng sè Kè As'ad duwâ' palèng. Kancana sè bânnya'. Kan nèka kèya ajunan. Mon panjhennengngan ollè molotan, dâpa' ka compo'na lagghuna ta' mangghi kabelliyâ sayuran, dhâk-dhâk ghânèka. Pèssè sè ollè molotan malemma, mara barokana Kanjeng Nabi, cellok kancana, cellok kancana, cellok kancana. Ollè 5 mennit ta' dâteng kancana, cellok polè. Pabâk ranyèngan. Sampè' tello kalè pabâk ranyèngan, insyaallah mattowana sampèyan ngèdhing. Tang ana' berarti ta' andi' pèssè, ro. Iyâ, terrè sampèyan pon, abuwâ dâteng buwâna. Dan nèka ghâjâ'ân ta' enten. Coba buktèyaghi, ro. Karena dhâbuna Kè As'ad ka'dinto para rabu, pernah Kè Zainullah Johar ka'dinto èparèksana sareng Kè Kholil As'ad bâkto neng Madinah, ca'èpon. Bâkto mau umroh bersama, mator Kè Kholil. "Zainullah, buku-buku sè èparèngè Abah bhâkta ka Madinah, èsalèna bân kaulâ." Dâpa' ka Madinah, èatorraghi bi' Kè Zainullah. "Ka'dinto, Kèyaè, sè èparèngè Kè As'ad sadhâjâ." "Bu, ghi, èsalèna." "Bhunten, ta' manabi. Dâri Kè As'ad ka abdhina, dâri abdhina ka ajunan. Sè penting bânnè dâri Kè As'ad langsung ka ajunan." Lha ka'dinto pas madhâbu Kè Kholil ca'èpon, "Tad Zainullah, Tad Zainul, napa bhidhâna Abah bân kèyaè-kèyaè sè laèn? Mon sè abdhina kaonèngè, Kè As'ad nèka bhidhâna dhâbuna èghâbây tegghu'ân sareng masyarakat. Ta' osa ngangghuy kètab, dhâbuna mon ca'èpon Kè As'ad jhubâ', mastè èjhâuwi, mon ca'èpon Kè As'ad bhâghus, mastè èlakonè." Nèka bhidhâna Kè As'ad. Lha nèka sè ghellâ' sè adhâbu, nèka Kè As'ad. Moga-moga barokah manfaat. Amin, Allahumma amin. Mon pèyan ajunan mangkèn ngèbâ obâng mangkèn 500.000, 100.000 ghi jimat, 400 kabâlânjhâ. Jhâ' ghâbây jimat kabbhi. Lha sèttong nèka panyellok panjhennengngan. Insyaallah èparèngè barokah. Amin, Allahumma amin. Lha nèka bisa èdhâk-dhâk. Karena ketua MWC kanto ta' andi' obâng dâri Kè Mat Kholil, ghi sombong. Sobung sè èdhâk-dhâk. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sifat Rasulillah sè kapèng duwâ' ghânèka, harisun alaikum. Sè kapèng tello', bil mu'minina raufur rahim. Sesama orang mukmin nèka rukun Rasulullah. Ar-Rauf Ar-Rahim. Nèka para rabu sifatnya Allah nèka. Ar-Rauf sifatnya Allah, Ar-Rahim sifatnya, tapè èparèngaghi sareng Allah untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri ka'dinto torè kaulâ ajunan jhâ' tokaran atatangghâ. Nah, kita dukung napa yang menjadi program dari pesantren otabâ TPQ Ar-Raudhatus Sholihin. Nèka potra-potrèna ajunan kaulâ ghun nambâi. Ghellâ' ka'dinto pon èsambiyaghi. Nèka dhâddhi amal jariyah panjhennengngan. Panjhennengngan lagghu' potrana, alhamdulillah mangkèn sè bâdâ tahfidz, karena dhân kaulâ jhughân yang membimbing, namanya Zain nèka ento, pon dhâddhi wakil ketua kamar. Moghâ-moghâ aberri'â mahkota dâ' ka ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kong-langkong dâ' ka rèng seppo duwâ'ân. Nèka bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi. "Man qara'al Qur'an wa talahu wa hafidhahu." Nèka. Barang siapa yang membaca Quran, membaca ghi membaca, kira. Bâdâna ajunan maca Quran, maca. Wa talahu, teppa', tartil. Tajwidnya betul, sot èbâca sot, ta' èbâca cot. Kan bâdâ kan? Sot, cong, cot, kè. Sot, cot. Nah, lopot, ghuru. Lopot. Tapi mon pon jhâ' ta' bisa, ta'. Nah, nèka teppa' wa talahu, ngajhi ka Raudhatus Shalihin teppa'. Wa hafidhahu, hafal. Wah, hafal. Mon bisa memang kaulâ ajunan nèka, hafallaghi Quran. Walaupun tidak 30 juz, hafallaghi. Sampèyan hafal surat Al-Ikhlas, Al-Ikhlas, Bu, ta' hafal. Qul hu hafal, ghi padâ pon satarètan. Al-Ikhlas ta' hafal, tapè Qul hu hafal. Ghi padâ pon. Kenapa harus dihafal Quran? Karena sunnat Nabi Muhammad pertama kali nèka bukan sholat, tapi maca Quran. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Quran belum ada perintah sholat. Berarti sunnah Rasulillah, syariat Nabi Muhammad pertama, ngaji. Berarti ajunan mangaji pottrana dâ' tempat kaènto ngalakonè syariat Nabi Muhammad yang pertama. Wa hafidhahu, manabi ngafal ka Quran. Napa ca'èpon Rasulullah? "Albasallahu walidaihi tajan yaumal qiyamah." Ana' ka'dinto akan memberikan mahkota kepada kedua orang tuanya yang mana dhau'uhu, sinarnya lebih indah daripada sinar matahari di dunia. Amin, Allahumma. Nèka para rabu. Tantona ghi' ta' padâ sè apal sajuz mahkotana bâkènè' sakonè'. Mon sè satengnga juz kènè'an polè. Mon sè Al-Ikhlas, ghi' kènè'an. Sè penting kan ollè mahkota. Lah napa? Mon sè ta' apal sakalè, ghi' ta' mahkotaan. Kan bâdâ ta' mahkotaan. Sè penting maso' ka sowarghâ nèka para rabu. Dhâddhi nèka Quran. Quran nèka para rabu bisa mamolja orèng sè ta' molja. Amin, Allahumma. Bisa mamolja sè ta' molja. Coba contona. Quran nèka ètoronnaghi ka emma? Makkah, Madinah, karena ètoronè Quran menjadi Sayyidul Buldan. Ghustèna naghârâ. Sobung laènna Mekkah Madinah. Ta' kèra bâdâ ayat Indonesia, tadâ'. Mon bâdâ, oh, arèya ayat toronè Sapudi. Kok ma' bisa? Iyâ, Sapudi kan paling dekat dengan Saudi. Iyâ. Arèya toron neng è Mekkasan. Kok ma' bisa? Iyâ, Mekkasan tongghâlla Mekkah. Iyâ. Mennang Madura. Madura, Madinah. Madura, Madinah. Madinah, Madiun. Semma'-semma' nyamana. Tapè enten, nèka pèra' ca'-oca'na rèng, napa? Rèng Madura. Madura kan ghâ-oghâ, tapè bagus. Bagus. Junaidi nèka mon bâdâ neng è Bindung, nyamana ècellop Tajun, bagus. Coba pas ka Podai, di dâteng la. Ah, di, Mas. Mangkana panjhennengngan mon aparèng nyama ka pottrana, ghellâ' nèka sè pon juara nèka. Parèng nyama sè bagus, parèng nyama sè bagus. Napa sampèyan ta' bagus? Bagus, ta' panggilan, napa rosak. Nyama kaulâ nèka bagus. Anapa nyamana ana' nèka ma' kodhu èpabhâghus? Karena dhâbuna ulama, "Kullu ismin min ismihi nasibun." Sabbhân-sabbhân nyama nèka bâdâ bâgiyânna. Ustadz Muhammad Soleh, dhâddhi kèyaè. Ustadz Syamsul Ma'arif. Nèka kan nyamana parèmbhun sè jago. Oh, dhâddhi kèyaè, dhâddhi ketua MWC. Ketua MWC. Muhammad Soleh saè. Junaidi. Èngghi bagus nèka. Bagus. Nèka bâdâ neng Quran. Junda, karo? Junda, karo kan Junaidi. Junda, karo tentara. Kèng kaulâ bi' rèng towa pas ètasbir polè menjadi Junaida. Matè acellop Junaida, tat bâbinè'. Dhâddhi Junaidi. Berarti artèna Junaidi nèka tentara kènè'. Karena tentara kènè' sè èserbu Podai, Raas, Kangeyan, Merak, Banyuwangi, ta' sampè' Jakarta. Anapa? Tentara kènè'. Mangkana sampèyan aberri' nyama ka pottrana pa-mapa. Jhâ' nyamaè Kapidin, Congènè', Tola'. Ghâruwa mon pas dhâddhi kepala desa. Sambutan Bapak Kepala Desa akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Congènè'. Nah, kan korang saè, Mas. Tapè saporana ghi mon bâdâ sè anyama Congènè'. Nèka maksodda ka tra-pottrana panjhennengngan. Pa-mapan apa rèng nyama. Nasib mè' pas mapan. Pottrana ghâruwa karena bâdâ nasib, ada bagiannya. Ada bagiannya. Pon nyamaè pa-mapan. Bân bilâ mapan ghi jhâ' cellok sè ta' mapan. Bâdâ kaulâ santrè nyamana Ahmad. Pas ècellok Memet, men, ghi èlang. Met, Memet, buh, empon acal-èncal malolo. Padahal nyamana Ahmad, cellok Ahmad, Ahmad, orèng sè kapojhi, kan du'a. Ahmad, orèng sè kapojhi. Nèka para rabu. Di potra-potrèna ajunan, sè ngajhi nèng è ka'dinto bisa memberikan mahkota kepada kedua orang tuanya jika hafal kepada Al-Quran, dan juga bisa memberikan syafaat kepada 10 keluarga. Sèra, emba dâri pa', emba dâri ibu, paman, pokok ta' cerrè' pamanna. Mon cerrè' ta' endâ' ponakanna. Bâ'na embana salamet la. Bâ'na kan hafal 30 juz, Zain misalkan. Zain, bâ'na rèng Jembuir, èngghi malaèkat. Bâ'na ibu bapa'na la èberri' mahkota. Ghuruna la èberri', ghuruna mèlo jhughân. Kenapa? Karena ebuna, napa? Ebu bapa' ka'dinto adalah orang tua yukhrijuka ila daril fana, yang melahirkan kepada dunia yang fana ini, tapi ghuru kadhiyâ Ustadz Soleh nèka abuka firruh mayyubqika ila daril baqa, yang mengantarkan kepada darul baqa, swargana Allah Subhanahu wa Ta'ala. È ka'dinto èpahafal sajuz, Zain, dâpa' ka Sokaraja pon 30 juz. Moga-moga bisa èjâgâ kalabân baik. Amin. Allahumma. Bân mandhâr ta' abinèya è Jhâbâ, abâliyâ ka Jembuir, bisa abhânto dâ' ka Ar-Raudhatus Sholihin. Amin. Allahumma. Bârâmma carana sampèyan mon andi' pottra binè', entarè. Nèka bapa'na Zain nèka. Mara, pajhudhu, pajhudhu lamar kadâ'. Ta' napa nèka. Siti Khadijah ka Nabi Muhammad melamar. Mon bâdâ orèng sè mapan nèka, mara. Bâdâ orèng sè mapan. Lah, nèka lagu paghi nèka cellong nèka, Zain. Ayo, bân, lastarè pon malaèkat, eppa' bi' ibu pon èparèngè mahkota. Embana ampon èberri' syafaat pertolongan Quran. Embana dâri ibu'en lastarè. Wah, pamanna bâ'en, wah, masè nginding-nginding ka naraka, rowa. Cellok bâ'en bisa berri' syafaat. Nèka conto, biar ghi saporana bâ'na Zain. Pas ngoca' Zain manjeng. Pokoknya ka paman sè cerrè' malaèkat. Bu, iyâ, dâ' remma. Enten ta' bisa èbâghi ka bibi' sè ta' cerrè', woi. Ah, ngene kadhâng. Mangkana sampèyan endi ponakan lebur ngajhi, KTP ghi. Sangoen, bro. Ya, Cong, 5.000. Mè' pola nèka lako sè bisa nyellok panjhennengngan. Èpasalamet dengan napa? Syafaatul Quran. Amin ya rabbal alamin. Karena napa? Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif fahuwa syarif. Pon-ponapan sè aghândhung dâ' ka sè molja, ka'dinto bisa berarti molja. Aghândhing dâ' sè molja, bisa molja. Aghândhing dâ' ka sè bhâghus, bisa bhâghus. Hadrah, nèka. Nèka kan kolè'en napa? Kolè'en sapè. Mon nalpè' ka Qur'an, nèka èsèyom bân arè. Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif fahuwa syarif. Nalpè' ka terbang, ètokol bân arè. Èto, mon ta' ètokol, ta' ollè berkat. Nèka, maksodda, wa kullu ma yata'allaqu bisyarif fahuwa syarif. Kaulâ bisa nga' nèka, para rabu, saporana. Tahaddus bin ni'mah, jâ' mon sè ghellâ'. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Andi' ni'mat kacarèta. Kaulâ karana nalpè' ka Kè Muzakki. Mon ta' nalpè' ka Kè Muzakki, sèra onèng ka Junaidi. Kaulâ pernah èonjhâng neng Jember, nèka tahaddus bin ni'mah. Orèng sè ngonjhâng nèka ta' atanya Junaidi. Dimma bengkona ustad sè ampo asareng Kè Muzakki? Nah, kan Kè Muzakki berarti. Sè ampo asareng Kè Muzakki. Lha nèka, barokah nalpè' ka orèng molja, insyaallah èpamolja. Ketika ento jhughân ajunan sadhâjâ, pottrana èpanalpè' ka Qur'an, insyaallah èpamolja lèbât moljana Al-Qur'an. Malam, malam sabiyasa. Karena ètoronè Qur'an menjadi malam Lailatul Qadar. Bulân sè sabiyasa, karena ètoronè Qur'an menjadi syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Menjadi sayyidus syuhur. Nèka para rabu. Dhâddhi, kaulâ ajunan, torè, pottra-pottrèna, terutama masyarakat neng ka'dinto, pangajhi. Hasilnya telah banyak. Bâdâ è Sokaraja, bâdâ è Saletreng, bâdâ neng è Raubat. Nèka bânnya' pon hasil dâri tempat ka'dinto. Moga-moga buq'atan mubarakatan thayyibah ila yaumil qiyamah. Moga-moga tempat ka'dinto èpabarokah manfaat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè terakhir, pan-ponapan sè ajunan korbankan, nèka èbâjâr kontan sareng Allah. Ajunan sè èsombhângaghi ka molotan malem mangkèn, nèka èbâjâr kontan bi' Allah. Baik neng è dhunnya, kong-langkong neng è akhèrat. "Innallaha ishtara," ca'èpon Allah è dâlem Qur'an, "minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul jannah." Èbâjâr kontan. Nèka ada kuitansi besar è dâlem Qur'an. Orang yang beriman, yang mengorbankan hartanya, mengorbankan jiwanya, tetesan keringat, aliran darah yang kaulâ ajunan korbankan, èbâjâr sowarghâ sareng Allah. Amin, Allahumma. Coba ajunan ingat ketika Zaid bin Harithah asareng Nabi Muhammad hijrah ke Taif. Karena sebelum Nabi Muhammad nèka hijrah dari Mekkah ke Madinah, nèka ke Taif. Kenapa Nabi Muhammad pilih ke Taif? Karena Nabi Muhammad mempunyai feeling, keyakinan masyarakat Taif akan menerima Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad pernah 2 tahun ada di Taif ketika disusui oleh Siti Halimatus Sa'diyah. Tapi ternyata para rabu, masyarakat Taif sudah didatangi informasi fitnah lebih dulu, sehingga Nabi Muhammad dâpa' ka Taif tidak disambut dengan "Thala'al badru alaina", tapi disambut dengan lemparan batu. Nèka mon fitnah, para rabu. Karena Quran jelas, "Ya ayyuhalladzina amanu, in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu." Ada informasi apapun, klarifikasi, tabayyun. Nabi Muhammad ketika sampai ke Taif, karena ada informasi yang datang dua pemuda, namanya satu Muhammad, satunya namanya Zaid, itu bukan nabi, itu ngaku-ngaku nabi. Maka kata kepala desanya pada waktu itu yang bernama Ibnu Abi Yalil, nèka langsung memerintahkan masyarakatnya, ketika nanti dua pemuda datang, jangan disambut dengan baik, tapi lemparlah dengan batu. Nabi Muhammad rabu dâ' Taif, dilempar dengan batu. Ketika batu dari depan, Zaid ke depan, batu dari belakang, Zaid ke belakang, batu dari kanan, Zaid ke kanan, dari kiri ke kiri. Nèka Zaid, cintana bawahan kepada atasan, cintanya santri kepada guru. Ta' onèng mon kaulâ sareng ajunan èajhâk bân Nabi Muhammad. Insyaallah, bâto dâri adâ' ngètek ka budiyânna Nabi Muhammad. Bâto dâri budi ngatek ka adâ'na Nabi Muhammad. Ngètek ka adâ' guru. Bâto dâri adâ', dâri budi, dâri kanan, dâri kiri. Mastè langsung mator, "Ya Rasulullah, abdhina ngèrèng ajunan sampè' ka'dinto." Ta' mampu ngèrènga Rasulullah. Tapè Zaid bin Haritsah, Zaid bin Haritsah siap untuk mengalirkan darahnya, meneteskan keringatnya demi Nabi Muhammad. Sampè' sèttong riwayat, "Wa qad syujja ala ra'sihi syijajan." Sampè' napa? Sèrana Zaid bin Haritsah ka'dinto para rabu nèka mengalirkan darah. Sampè' bocor, banyak bocornya. Sampè' na'lahu biddima, kedua sandal Nabi Muhammad ka'dinto penuh dengan darah. Mon kaulâ ajunan melihat Nabi Muhammad sè pon èandhengngè sareng Zaid bin Haritsah, kalabân bâto-bâto dâri adâ' Zaid ngandhengngè dâri adâ', dâri budi Zaid ka budi, Nabi Muhammad masih mengalirkan darah. Dua sandalnya masih penuh dengan darah. Dâ' remma Zaid. Zaid dâ' remma, bocor rajâ bânnya'an. Nèka cintana sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè pengorbanan Zaid, darah Zaid yang mengalir, napa keringat Zaid yang menetes, nèka tidak gratis, dibayar kontan oleh Allah. Lastarè ka'dinto, Nabi Muhammad sareng Zaid hubâr ka Mekkah. Tidak lama kemudian, ada hadiah dari Rasulullah. Nabi Muhammad ka'dinto langsung ollè undangan khusus dari Allah. Undangan sendiri tanpa membawa Zaid, mon ca'èpon orèng Jempuir, undangan tanpa muslimat. Mangkat Nabi Muhammad. Ta' osa ngèbâ muslimat, ta' osa ngèbâ Zaid. Lah, ketika Mi'raj Nabi Muhammad ka'dinto, undanganna Isra Mi'raj, nèka sampai di mustawa, inda Sidratil Muntaha, ada kunjungan ka sowarghâ. Ketika sampai neng è sowarghâ, Nabi Muhammad nèka ngoladhin bidadari sè pon abeddhâ'. Abeddhâ', adhondhon, memakai baju hijau kadhi panjhennengngan nèka. Nèka baju-bajunya orang sowarghâ. Amin Allahumma. Sundusin khudrin. Dhâddhi, napa? Sundus nèka sutra. Khudrin nèka hijau. Moga-moga èangghuy ka sowarghâ, sampèyan. Ghi bânnè pas ta' èangghuy lagghuna, warè ta' èangghuy polè, yâ. Yâ, ka sowarghâ. Enten èghântè'è lho, kèng warnana hijau. Warnana hijau. Sundusin khudrin. Mangkana fatayat NU muslimat nèka warnanya pasti hijau. Iku roh, malè èangghuy ka sowarghâ. Berjuang biar semangat. Amin, Allahumma. Nèka ètanya'aghi sareng Nabi Muhammad, "Ya jariyah, wahai bidadari." Jariyah nèka bidadari. "Kamu ini kok sudah berdandan kamu? Untuk siapa kamu? Kok sudah berdandan? Kan kiamat ini masih lama." Napa jâwâbbhâ bidadari? "Abdhina Nabi Muhammad èpakon sareng Allah kaangghuy adhândhân, iyâ adhândhân kaangghuy sapa bâ'ân? Kaangghuy Zaid bin Haritsah." Loh, Zaid bin Haritsah rèya ghi' odi' bâdâna Mekkah? Èngghi. Tapè karena Zaid rela mengalirkan darahnya demi ajunan, demi agama, mengalirkan keringatnya demi ajunan membela agamana Allah, maka kaulâ pon èpakon sareng Allah kaangghuy dhâddhi bidadarina Zaid. Bi anna lahumul jannah, sowarghâ. Ta' kèra bidadari toron ka Mekkah, ka dhunnya. Dhâddhi sè Mekkah sè ongghâ'â ghuru dhâddhi ahli sowarghâ. Nèka dhâddhi torè berjuang kaulâ ajunan. Ka NU berjuang. Tapè tèka' berjuang panjhennengngan, pagghun Sholat, kadhâng-kadhâng berjuang pas ta' enga' abhâjâng. Engko' sè penting berjuang la. Ta' osa abhâjâng. Tapè kaulâ yakin mon muslimat. Kan palèng berrâ' dhâddhi muslimat. Palèng berrâ' dhâddhi muslimat. Sabbhân arè ngurusin ommat. Napa polè teppa' malem Jum'at. Tapi sholatnya tak pernah telat. Nah, nèka muslimat, pejuang. Palèng berrâ' nèka emma'-emma' nèka. Panjhennengngan mon ngaterraghi pottrana ngajhi ka ka'dinto, ghuru eppa'na apa panjhennengngan, Bu? Eppa' napa ibu? Ibu padâ berarti. Dhâddhi palèng berrâ' nèka ibu. Dhâddhi nèka sè akan menjadikan potra-potrèna menjadi soleh, solehah. Bapak napa? Carikan nafkah. "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Ca'èpon Qur'an. Rèng seppo lakè' ka'dinto kawâjibhânna duwâ'. Aberri' nafkah sè halal, aberri' angghuyan sè bhâghus. Bhâghus nèka bânnè kodhu règhâna larang. Bhâghus maksodda ka'dinto adalah halal dari nafkah sè saè. Nèka para rabu. Dhâddhi panjhennengngan, Bu, Ibu, karena panjhennengngan al-ummu madrasatul ula, rèng seppo binè' nèka pendidikan pertama dari potra-potrèna, maka panjhennengngan kodhu sabbhâr ngaterraghi potrana. Mangkana guru-guru TK nèka mastè bâbinè', ta' kèra pa'-eppa'. Kenapa? Bâbinè' nèka, Bu, Ibu nèka sabbhâr. Palèng mon santrèna ghâruwa mellèr, palèng ètobi'. Ètobi'na ghuru, anu, "Bo, nariya." Tapè ètobi' sakonè'. Mon pa'-bapa' ma' ta' dhâddhi guru TK, ghuru aroko' bhâreng. Dhâggi' santrèna ghuru mellèr èsolet, Mas. Dhâddhi malè ta' èsolet, ta' èbâ dhâddhi guru TK. Mana guru TK nèka kan, oh, ampon, kaulâ ceramah neng TK, neng PAUD. Èngghi la nyator kadhibi'ân, Mas. Ana' pa' nyator dhibi'. Tapè kaulâ enga' ka dhâbuna Ki Bosori Alwi, bâkto rutin ka Sokaraja, napa dhâbuna Ki Bosori? Na'-kana' walaupun itu berbicara, tapi alat rekamnya ka'dinto bersih. Jadi tetap enga'. Kenapa? Karena na'-kana' ka'dinto bagaikan mengukir di atas batu, cekka'. Mon kaulâ ajunan, bagaikan mengukir di atas air, ghâmpang ngukir, ghâmpang èlang. Tanya'aghi dhi' palèman, "Apa ca'na Ustad?" "Ta' tao, mengukir, mengukir apa?" Dhâddhi èlang. Mon sè na'-kana' èlang, bhunten. Sulit ngukir, tapè cekka'. Nèka para rabu. Maka dhâri ka'dinto, panjhennengngan kodhu sabbhâr aladhin pottrana ngaterraghi. Bâdâ syi'iran neng Situbanda. Palèng berrâ' dhâddhi emma', ghu-lagghu nyassa terros atana. Bilâ malem matèdung ana', ana' dhing tèdung ècellok eppa'. Èngghâ dhâddhi amola nyala, Pa', atanya, Pa', Lè', tèdung ana' Lè'. Tèdung la, arèya sè kènè' ta' endâ' tèdung, Lè'. Lah, napa harus tetep bu-ibu nèka ngoca' kaso? Ampon. Laknatul malaikah hatta tusbiha. Laknatta malaèkat, Lè', sampè' sobbhu, Lè'. Lè', Lè'. Dhâddhi, sabbhâr, Bu-ibu. Panjhennengngan yang akan menjadikan potra-potrèna menjadi anak soleh dan solehah. Moga-moga, amin, Allahumma amin. Ngèrèng kaulâ ajunan sadhâjâ, tra-potrana ajunan pangajhi, tra-potrana ajunan pamondhuk, sè pon neng è ka'dinto ada hafalan 4 juz, 3 juz, ada yang sudah 9 juz, nanti mudah-mudahan bisa melanjutkan ke pondok-pondok pesantren berikutnya, baik ka'dinto ka Sokaraja, Saletreng, Sumber Bunga, otabâ ka Raubat, ka Wali Songo, otabâ ka Tanjung, otabâ ka Sumenep, ka Madhurâ. Karena mangkèn di masing-masing pondok pesantren pon ada tahfidzil Quran. Nèka para rabu. Jadi, sadhâjâ perjuangannya ajunan nèka èbâjâr kontan. Manabi neng è sowarghâ, manabi sè akhèrat ghellâ' sowarghâ. Dan nèka sè terakhir, karena ajunan ghellâ' jhughân kaulâ menyampaikan bahwa è dhunnya èbâjâr kontan. Agar ta' penasaran panjhennengngan. Jadi, kaulâ nèka pada tahun 2018, ka'dinto èkasareng ka Bali sareng Ki Muzakir Ridwan. Neng Bali, Denpasar. Kaulâ èpakon, ghi kaulâ pon sè tokang mator. Ki Muzakki aberri' bahan. Dhâddhi bânnè Ki Muzakki ta' bisa tor-mator, ta' biyasa. Ta' biyasa. Bânnè ta' bisa. Kaulâ pernah, Ki Muzakki nèka pernah acerama è Balai Desa Cerme. Saè ka'dinto. Pas jhâ' kasokanna beliau. Allahumma yarham. Moga-moga èangkat dârâjhâddhâ sareng Allah. Amin, Allahumma. Pernah rabu dâ' ka'dinto. Ta' kalèro 2017. Dan kaulâ bâkto ka Bali ka'dinto, sè bu-dhâbu, èkassa' bâdâ nyamana Ji Marzuki, orèng Ra'as. Ji Marzuki ka'dinto orèng Ra'as, nèka amolod malam hari neng è Masjid Denpasar, sè rabu nèka lebbi 500. Kaulâ sè bângon tor-mator bi' Kèyaè, tor-mator kon. Nyaman bâkto bâdâ Ki Muzakki. Jhâng pon bahan dâri Kè Muzakki, ta' èmokka' kètab, ta'. Nyaman, Jong, rèya dâggi' kabâlâ, Jong. Lah, pas pagi harinya ka'dinto è compo'na dhibi' jhughân amolod. Sè rabu nèka ada 200 orang lebih. Lah, Kè Muzakki nèka pas mator ka Haji Marzuki, "Ki, empèyan nèka ma' jhâ' anon kamolodan, Ki. Malemman è masjid empèyan lebbi 500 orèng. Can empèyan kabbhi biayana." Haji Marzuki madhâbu, "Bhunten, Kèyaè. Kèng kaulâ sabâgiyân bânnya'." "Èngghi kan empèyan sè palèng bânnya'." "Lah, mangkèn nèka ma' bisa amolod polè empèyan è compo' 200 orèng. Nèka bâdâ carètana, Kèyaè." Duh. Coba kacarèta'aghi napa, Ki? Èkacarèta bân Haji Marzuki. Kadhi ka'dinto, Kèyaè. Abdhina bâkto bâdâ è Ra'as, abdhina ta' mèskèn kèng rang-korang. Kèng rang-korang. Akhèrra abdhina kaangghuy ngobâ nasib, abdhina kabâli. Kèng sabellum dâpa' kabâli, abdhina acabis ka ghuru. Ternyata Haji Marzuki ka'dinto santrè Sanedrin. Abdhina ka Kè Sufyan. Nompa' parao abdhina, Kèyaè. Dâpa' ka Kè Sufyan, abdhina mator, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sapa dhika?" "Abdhina Kèyaè Marzuki." "Dâri dimma?" "Ra'as, Kèyaè." "Napè?" "Nyo'on èdhi," nèka. Mon rèng lambâ'. Entara alako mènta èdhi ka ghuru. Mon mangkèn, entara ka Jakarta, bâ' ka Sokaraja ghâllu, empèyan. "Kèyaè Zaim, kaulâ mènta èdhi." Bâdâ? Palèng langsung cèmot. Mon parlo, rèng towana ta' tao. Coma ta' abâlâ ka eppa'na, tako' ta' èbâghi engko'. Padahal du'ana rèng seppo nèka penting. Pon pamit ka emma'. Pamit. Nah, pon. Urusan èbâghi ta' èbâghi nèka urusan budi. Sè penting ollè du'ana rèng seppo. Pon dâpa' ka Kè Sufyan. "Napè dhika ma' kabâliyâ?" "Abdhina ngobâ'â nasib, Kèyaè. Nyarè alako." "Bo sala, Ki." Dhâbuna Kè Sufyan. Sala, Ki. Nabi Muhammad ghâruwa hijrah dâri Mekkah ka Madinah, bânnè nyarè lako, Ki, ngodi'in aghâmana Allah. Terros kadhi ponapa, Kèyaè? Molè dhika polè ka Ra'as, pateppa' anèyat dâri Ra'as abâli dâ' ènto. Nèka. Mon rèng podâ kèra-kèra? Nyabis ka Kè Zaim. "Abdhina alakowa, Kèyaè, dâ' emma." "Ka Jakarta, Kèyaè." "Empon sala ghânèka, mon niyat alako, abâli polè ghi, molè lu kabâdâi, molè kèrana." Molè langsung èlang polè. Lah nèka mon kèra santrè lambâ'. "Ollè samènggu abdhina, Kèyaè," acarèta Kè Muzakki kan. "Abdhina palèman ka Ra'as, bâdâ parao, jadwal parao, mangkat polè abdhina." Dâpa' ka Kè Sufyan, abdhina mator. "Assalamualaikum, salam. Sapa dhika?" "Marzuki sè Ra'as, Kèyaè." "Napè?" "Nyo'on èdhi, Kèyaè." "Dâ' emma dhika?" "Kabâliyâ." "Anowa napè kabâli?" "Ngodi'âna aghâmana Allah, Kèyaè." "Wah, bhâghus, Ki. Bhâghus, Ki." Dâ' Kè Sufyan. "Duduk kanto, duduk dâ' enjâ, dâ' enjâ." Èpatoju' Kè Sufyan. Lah Kè Sufyan nèka pas madhâbu, ya, Pak. "Sènga', Ki, dhika neng è Bali odi'in syari'atta Pangèran. Abhâjâng dhika, Ki, abhâjâng, Ki. Bân sènga' dhika mabâdâ shalawadhân, mabâdâ shalawadhân." Ghi' dhimèn sobung ta' patè viral shalawat nariyah, kan. Shalawadhân nganèka dhâbuna. Shalawadhân. Terros dhâggi' dhika bilâ bulân Molod, amolod, Ki, amolod, Ki. Insyaallah mon dhika lebur amolod, bhâjjhrâ rajhekkèna, Ki. Lho nèka, Kèyaè, abdhina pas amolod, Kèyaè. Dhâbuna Kè Sufyan, bhâjjhrâ rajhekkèna. Mangkana abdhina è taon partama, abdhina amolod ajâm, Kèyaè, ngonjhâng orèng 10, teppa', Bu. Ajâm sèttong sè èonjhâng orèng 10, teppa' ghânèka. Mon ajâm sèttong ngonjhâng orèng 100, lopot. Coma lopot, Tad? Èngghi ta' kèra cokop. Ajâwâb, Bu, Ibu. Pagghun cokop, Tad. Bârâmma? Ghâbây soto. Bâ' èngghi ta' kala soto, ghânèka ta' kèra dhâddhi soto ayam. Abânnya'an aèngnga. Aobâ, bânnè soto ayam, soto kuwang. Èngghi pènter, Bu, Ibu. Mangkana lagghu pas èpanggil bân malaèkat, "Eh, dâ'emma orèng Jâmbuir sè amolod ajâm, abdhina." "Ayo, dâ' enjâ kabbhi, tompa' ajâmma, ma' ngabbher jârèya ka sowarghâ." "Ta' bisa, malaèkat." "Bâ ma' ta' bisa, ah?" "Sobung kalèmbângnga ètel-potel, malaèkat." Ya, ta' bisa. Dhâddhi, pon. Dhâddhi, ghânto, ya, pon. Taon partama abdhina, Kèyaè, amolod ajâm. Taon berikutnya embi', taon berikutnya sapè. Alhamdulillah, karena abdhina rutin amolod, berkorban untuk Nabi Muhammad, untuk aghâmana Allah. Taon kassa' 2018, abdhina satu hari, Kèyaè, ta' korang penghasilan bersih 5 juta sahari. Sahari. Barokana napa? Molod. "Innallaha isytara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul jannah." Maka dâri ka'dinto, torè kaulâ ajunan, jhâ' rè'-cerrè' kaangghuy Perjuangan, cerrè'-cerrè' kaangghuy pembangunan NU, cerrè'-cerrè' kaangghuy kebutuhan Jam'iyah Nahdlatul Ulama, kaangghuy Musholla Ar-Raudhatus Sholihin. Insyaallah sadhâjâna, walaupun mangkèn panjhennengngan keluarkan 10.000, insyaallah dibalas dengan 10 kali lipat, malah sampai 700 kali lipat. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng panitia bisa ajhâlân, kita sambil sholawatan. Ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bapak NU, Ibu Muslimat, Kakak Ansor, Alè' Fatayat, ngèrèng lampana NU Kè As'ad ollè salamet dhunnya akhirat. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin. Billah tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Lanjut, mari. Ibadallah, rijalallah. Bifadlillah, shalatullah, Allah ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Sa'alnakum, sa'alnakum, qali zulfa rajaunakum. Ring qasadnakum, fashuddu azmakum lillah. Shalatullah, salamullah, Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin. Samangkèn pon zaman akhir, rèng binè' ta' ngangghuy sampèr, lamon ngangghuy awèr-kowèr, coma notobin bestesè. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. alamin. Ngèrèng berdoa bersama, moghâ-moghâ sadhâjâ hajhât kaulâ ajunan èkabul sareng Allah, sadhâjâ santrè sè ngajhi ka'ènto, sadhâjâna dhâddhi orèng sè berilmu, jhughân dhâddhi na'-kana' sè bermanfaat, manfaat dâ' bhângsa naghârâ, kong-langkong dâ' ka aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa dhiyaiha, wa qutil arwahi wa ghidaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'alna minal muhajirina amma nahallahu wa rasuluh. Allahumma arhamna bitarkil ma'asi abadan ma abqaitana, warhamna an natakallafa ma la yu'nina, warzuqna husnan nadhari fima yurdika anna. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratah, wa fil akhirati syafa'atah, wa fil jannati ru'yatahu wa muraqatah. Ya Allah, moghâ-moghâ èrejhekkèyana sè hadir malem mangkèn bisa ziarah Makkah Madinah, bân lagghu' paghi' ketika bâdâ è akhèrat ollè syafa'at Nabi Muhammad, bân ketika sadhâjâna maso' ka sowarghâ bisa apangghi bân ngolatè wajah indah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al ayyamana ayyama Rasulillah, wa layalana layala Rasulillah. Ya Allah, padhâddhiyâghi di siang hari abdhina lebur asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, bân è malem arè abdhina ketika sadhâjâna padâ asarèn, moghâ-moghâ bisa tekka amimpè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la taj'al hadza akhiral ahdi bis salati 'alan nabi. Ya Allah, jhâ' padhâddhiyâghi malem mangkèn ka'dinto, Ghustè, adalah malam terakhir sholawat abdhina dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ij'al hadzihil buq'ah buq'atan mubarakatan nafi'atan daimatan ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa talamidana, talamid fi Ma'had TPQ Ar-Raudhatus Shalihin, min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlid din wa ahlil Qur'an wa ahlil hadits wa ahlis shalah wa ahlis shalawah wa ahlis sunnati wal jamaah, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wad dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Jazallahu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh, wa jazallahu anna jami'i masyayikhina ma hum ahluh. Ngèrèng areng-sareng. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator sè bisa èpadâpa', moghâ-moghâ bâdâ barokah bân manfaat, bân sadhâjâ sadhâkana ajunan moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah, bân èparèngana alomajâr rejhekkèna panjhennengngan sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.